Хаҥалас улууһун Күөрдэм нэһилиэгэр олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластааҕы салаатын Хаҥалас Газстрой үлэ уонна социальнай сайдыы управлениетын өҥөлөрүнэн быйыл барыта 26 тыһыынча ыал дьиэтигэр сылаас холбонуоҕа. Ил Дархан дьаһалын олоххо киллэрэн, сыллата сылааска холбонор ыал ахсаана элбиир. Күөрдэм нэһилиэгин убаастабыллаах киһитигэр ытык олохтооҕор Вера Павловна Капустинаҕа дьиэтигэр сылаас ситимэ холбоммутун истэн таарыйан аастым. Урут маттан тыала дьэ сүүрбэччэ кубанан оттон олорорбут атыылаһан Богородскайтан киирэн өссө атыылыыллар. Бэйэбит маспыт бүтэн ыраатан хаалан онон онон туохтаан атыылаһан оттунан олорбуппут. Онон дьэ быйыл ата ураныахпыт диэммит бу үөрэн-көтөн аҕай олоробут. Эһиил ол котелбутугар улахан кыамталаах котелу туох ыллахтарына дэриэбинэ бартыа киириэ диэн күүтэбит. Билигин сылааһы киллэрбит үлэһиттэр анал матырыйаалынан бүрүйэн бүтэрэллэр эрэ хаалбыт. Маны сэргэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хочуолунайыгар өрөмүөн үлэтин үгэнэбит. Инникитин бу бэйэбит учаастакпытыгар, например, күрүөлүөхтээхпит, ограждение оҥоруохтаахпыт, материал барыта кэлэн турар. Бу синчап синчап ону эмиэ ограждениелаан бүтэриэхтээхпит. Бу коллекторбытын оҥортоодьубут. Коллекторбыт булар турар. Маны оллаана ол сүбэ биэс кылы бүтэриэхтээхпит. Так. Ну, бэйэ баҕабыт диэн туох буолар. Оһохпутун мощностьпытын улаатынарыахтаахпытын эһиил диэн былааҥҥа киирдэ. Хочуолунайга улахан кыамталаах хочуол турдаҕына, биирдиилээн ыалга сылааһы киллэрии үлэтэ өссө тэтимириэ. Нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ сылаастык, усулуобуйалаахтык олоруо, үлэ-хамнас көрдөрүүтэ бары өттүнэн тупсуо. Уйбаан Уйгуров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.